Vücudumuzdaki her bir hastalığın aslında gözle göremediğimiz bir sahnede mikroskobik bir dramla başladığını hiç düşündünüz mü? Evet, her şey stres altındaki tek bir hücrenin hayatta kalma mücadelesiyle başlıyor. İşte bugün bütün hastalıkların temelindeki o kritik anı, yani hücresel stresi ve bir hücrenin bu strese karşı verdiği o inanılmaz savaşı bütün detaylarıyla mercek altına alacağız. Her şeyin başladığı yere gidelim. Homeostaz. Homeostaz, hücrenin o huzurlu, mutlu ve stabil olduğu normal çalışma durumu aslında. Ama sakın bunu böyle sabit, hiç değişmeyen bir denge olarak düşünmeyin. Tam tersi, dışarısı ne kadar değişirse değişsin, hücrenin içindeki pH, sıcaklık, enerji seviyesi gibi hayati değerleri daracık bir aralıkta tutmak için sürekli çalışan dinamik bir sistem bu. İşte bu hassas denge korunduğu sürece hiçbir sorun yok, hücremiz sağlıklı. Ama bu denge mekanizmalarının kapasitesini aşan bir durum olduğunda, işte o zaman hikayemizdeki asıl gerilim de başlıyor. Ve şimdi hikayemizin ana çatışmasını başlatan o faktörlere geliyoruz. Yani hücreyi normal başa çıkma yeteneğinin ötesine iten o stres faktörleri tam olarak nedir, ne türleri vardır? Gelin yakından bakalım. Hücresel stres dediğimiz şey aslında tam bir gri bölge. Homeostaz artık bozulmuş ama hücre henüz kalıcı bir hasar almamış. Yani ölümden bir önceki durak diyebiliriz. Bu hücrenin bütün alarmlarının çaldığı, normal işlerini bir kenara bırakıp bütün kaynaklarını hayatta kalmak için seferber ettiği bir savaş anı. İşte bütün savunma mekanizmalarının devreye girdiği bu ara dönem, hücrenin kaderinin belirleneceği o son andan hemen önceki en kritik evre. Bakın, burası çok kritik. Hücre düzeyindeki bu savaşın sonucu öyle rastgele belirlenmiyor. Üç temel şeye bağlı. Birincisi, stresin ne kadar şiddetli olduğu. İkincisi, bu strese ne kadar süre maruz kaldığı. Ve üçüncüsü de hücrenin kendi yapısı. Yani mesela metabolizması çok hızlı bir kalp kası hücresinin oksijensizliğe dayanma gücüyle, sürekli bölünüp yenilenen bir deri hücresinin dayanma gücü asla bir olamaz. Kısacası her hücrenin ve her stresin hikayesi farklıdır. Peki, hücrenin bu hassas dengesini alt üst eden bu düşmanlar kimler? En başta oksijen azlığı anlamına gelen hipoksi ve kan akışının tamamen kesilmesi olan iskemi var. Sonra ilaçlar, zehirler gibi kimyasal ajanlar geliyor ki bunlar doğrudan hücrenin zarına ya da organellerine saldırabilir. Travma, aşırı sıcak, radyasyon gibi fiziksel faktörler de hücrenin bütün yapısını bozabilir. Virüsler, bakteriler gibi enfeksiyon ajanları ise hücreyi resmen istila edip kaynaklarını sömürür. Bazen işin tuhafı, vücudun kendi bağışıklık sistemi bile şaşırıp otoimmün hastalıklarda olduğu gibi kendi hücrelerine saldırabilir. Ve tabii ki genetik bozukluklar ya da metabolik hastalıklar da hücreyi sürekli bir stres altında bırakabilir. Şimdi çok önemli bir ayrıma odaklanalım. Hipoksi ve iskemi arasındaki fark. Bu iki kelime sık sık birbirinin yerine kullanılsa da aralarında dağlar kadar fark var. Bakın, hipoksi sadece oksijenin azalması demek. Bu durumda hücre en azından bir süreliğine oksijensiz solunumla az da olsa enerji yani ATP üretmeye devam edebilir. Ama iskemi çok daha yıkıcı. Çünkü iskemide kan akışı tamamen durur. Yani sadece oksijen değil, glikoz gibi hayati besinler de gelmez. Daha da kötüsü, laktik asit gibi zehirli atıklar hücreden atılamaz ve içeride birikmeye başlar. İşte bu yüzden iskemi, hipoksiden çok daha hızlı ve çok daha şiddetli bir hücresel hasara yol açar. Stres kapıya dayandığında hücre öylece pes mi ediyor? Tabii ki hayır. Aksine hayatta kalmak ve o eski güzel dengeli günlere geri dönebilmek için inanılmaz organize bir savunma sistemini anında devreye sokuyor. Gelin şimdi bu ilk müdahalelere bakalım. İşte hücre biyolojisinin en büyüleyici yanlarından biri de bu. Hücrenin o muazzam dayanıklılığı. Bir stresle karşılaştığı anda hemen kendini bırakıp geri dönüşü olmayan yola girmiyor. İlk tepkisi her zaman bir hasar kontrol operasyonu başlatmak oluyor. Amaç ne? Stresin etkisini sınırlamak, en hayati fonksiyonları korumak ve olur da stres ortadan kalkarsa normale dönebilmek için zaman kazanmak. Ve unutmayın, bu erken evredeki yanıtların neredeyse hepsi tamamen geri dönüşümlü. Hücrenin ilk ve en akıllıca hamlesi hemen bir tür düşük güç moduna geçmek. Düşünün, özellikle enerji üretimini doğrudan etkileyen bir stres varsa, hücrenin enerjisini çok idareli kullanması lazım. Ne yapıyor? Vücudun en çok enerji harcayan işlerinden biri olan protein üretimini anında yavaşlatıyor. O an için acil olmayan hücre bölünmesi gibi aktiviteleri durduruyor, bütün enerjisini hücre zarındaki iyon pompaları gibi temel hayatta kalma sistemlerini çalışır tutmaya odaklıyor.
Bu enerji yönetimiyle aynı anda moleküler düzeyde de bir acil durum ekibi göreve başlıyor. Bu ekibin 3 temel görevi var. Birincisi koruma. Stres altında proteinlerin o hassas 3 boyutlu yapıları bozulabilir. Isı şok proteinleri ya da diğer adıyla şaperonlar devreye giriyor, sağlam proteinlerin etrafını sarıp onları koruyor, yapısı bozulanları da tamir etmeye çalışıyorlar. İkincisi temizlik. Eğer bir protein tamir edilemeyecek kadar hasar görmüşse, hücre onu ubiquitin denen bir molekülle etiketliyor. Bu etiket o proteinin proteozom adındaki hücresel geri dönüşüm tesisine gönderilip yok edilmesi için bir işaret. Böylece hücre zehirli protein birikiminden kurtuluyor. Üçüncüsü nötralizasyon. Çoğu stres türü serbest radikal dediğimiz çok tehlikeli moleküllerin üretimini artırır. Bunlar hücredeki her şeye saldırır. İşte hücre bu tehlikeli molekülleri zararsız hale getirmek için de antioksidan savunma sistemlerini sonuna kadar çalıştırır. Tabii bütün bu yoğun moleküler mücadele hücrenin mikroskop altındaki görüntüsünü de değiştiriyor. Gördüğümüz ilk şeylerden biri hücrenin su toplayıp şişmesi. Neden? Çünkü ATP yetersizliğinden hücre zarındaki iyon pompaları iyi çalışamıyor, içeride sodyum birikiyor, sodyum da suyu çekiyor ve hücre balon gibi şişiyor, organeller de gelişliyor. Ama bakın bu slayttaki en kilit nokta şu, eğer stres faktörü ortadan kalkarsa bütün bu değişiklikler tamamen geri dönebilir, hücre eski, sağlıklı haline kavuşabilir, yani hasar henüz kalıcı değil. Peki ya stres devam ederse? Ya da o kadar şiddetliyse ki hücrenin bütün savunma sistemleri yetersiz kalırsa? İşte o zaman geri dönüşü olmayan o kritik noktaya gelinir ve hikayemizin doruk noktasında hücrenin kaderi belli olur. Artık hücrenin önünde sadece 3 yol kalmıştır. Ama bu sonuçları incelemeden önce gelin şu gerçeğin altını kalın bir çizgiyle çizelim. İnflamasyondan kansere, kalp krizinden Alzheimer'a kadar aklınıza gelebilecek bütün hastalıkların kökeninde hücrenin strese verdiği yanıtın başarısız olması ya da yanlış bir yola sapması yatar. Hücresel stres, patolojiye açılan kapının ta kendisidir. İşte bu tablo, stres altındaki bir hücrenin 3 olası kaderini çok net bir şekilde özetliyor. Birinci yol, adaptasyon. Eğer stres sürekli ama ölümcül değilse, hücre hayatta kalmak için kendini değiştirir, yeni bir denge kurar. Mesela sürekli yüksek basınca maruz kalan kalp kası hücreleri büyür, buna hipertrofi diyoruz. Ya da kullanılmayan bir kasın hücreleri küçülür, bu da atrofi. Bazen de hücre, o strese daha dayanıklı başka bir hücre tipine dönüşür, buna da metaplazi denir. İkinci yol, hasar. Eğer stres adaptasyon kapasitesini aşarsa, hücre artık hasar görmeye başlar. Başlangıçta bu hasar dediğimiz gibi geri dönüşümlü olabilir. Ama stres devam ederse o geri dönüşü olmayan nokta aşılır ve hücre artık kaçınılmaz olarak ölüme doğru sürüklenir. Üçüncü ve son yol ise ölüm. Hücre ya apoptozis denen genetik olarak programlanmış, sessiz ve kontrollü bir intihar sürecini başlatır ya da nekoz denen hücre zarının parçalandığı, içeriğinin etrafa saçılarak iltihap başlattığı kaotik ve kontrolsüz bir ölümle yok olur. Bu alıntı aslında anlattığımız her şeyi mükemmel bir şekilde özetliyor. Vücudumuzda gördüğümüz her hastalık en temel seviyede tek bir hücrenin strese verdiği bu adaptasyon, hasar veya ölüm yanıtlarından birinin sonucudur. Patoloji dediğimiz şey aslında bu mikroskobik dramın makroskobik bir yansımasından başka bir şey değil. Ve bu analizimizi akıllarda kalacak bir soruyla bitirelim. Madem bütün hastalıkların kökeninde hücrenin strese verdiği yanıt yatıyor, o zaman belki de geleceğin tıbbı, ortaya çıkan hastalıkları ve onların belirtilerini tedavi etmek yerine, sürecin en başına dönüp doğrudan hücresel stresi yönetmeye, önlemeye ve hücrenin kendi savunma mekanizmalarını desteklemeye odaklanmalıdır. Bu tıp bilimine bakış açımızı kökünden değiştirebilecek bir yaklaşım olabilir, ne dersiniz?